teman-teman, kembali lagi. Kali ini kita masih membahas tentang burung. Bagi pencinta burung, memelihara burung itu sangat menyenangkan. Apalagi burung yang kita pelihara itu dekat dengan kita alias jinak. Nah teman-teman, bagi teman-teman yang ingin menjinakkan burung, tonton sampai habis ya. Kita akan jinakkan burung pakai cara pertama, kita memandikan burung dengan cara mensemprot dengan setelan embun. Kalau sudah burungnya sampai basah ya teman-teman. Nah kalau sudah basah, kita ambil dan saatnya kita elus-elus. Nah burungnya kita ambil. Kalau udah basah, kalau masih belum terlalu basah, dibasahin lagi. Nah saatnya kita elus-elus agar burungnya nyaman di tangan dan nggak bisa terbang. Jadi disitu kita mulai manja-manjakan dia. Oke teman-teman, sekian dan terima kasih. Jangan lupa like, comment, and share dan subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Bye bye teman-teman.